Ecche amar rong mela no jar. Siksikke amar holom. Hagojot hali no jorer ar, jorer sogo pani. Hitte Jumsodok Times-tar poran. Tar seragi pot degei diye ar elong. Amar aujor chief editor Dangu Mukul Kanti da ama sere nei ar. Je bana hobor no lege, hoborot poran borei dido. Je holom dorido atter ijebe, onnayor biruddhe songmomi obatte, durbolor todar rogun boli banebatte. Ecche te nei ar. Mattor te sigei jeye ek ekku ro, ek ekkan hoda bekkani ama monot omor oi thebo. Hoj peye Mukul Kanti da, tui pelei janai amar sogo paniye bure nejar. Halik amar sobon, amar sotota, a sottor proti tor ega mone bijjoj amare torei nibo. Jumsodok Times-e hoda der, tor degeye podor lek adei ami ujei jebong. Sottogan dube ragebatte no dibong. To no pureye larei ami gori jebong. Ecche to jagan ami purei di no paribong, je ami bijjoj gori. Tor poranan thebo ek ekkan hoboror somare, ek ekkan legat, ek ekkan hodat. Sroddha, hojpana a gobin kritoggotar somare ami hor. Gome jej, jidu jaj, suge thejjoi. To nangan thebo potpotte guri, tor uttoradhikar thebo umor buri.